Фӕсарӕйнаг фыссӕг мӕ бафарста, цавӕр музыкӕ уарзыс тынгдӕр? Ӕмӕ йын ӕз ирон куы загътон, уӕд мӕ рахуыдта националист. Куы федтон хорз адӕмтӕ бирӕ, нӕ хӕссыны донмӕ сфау, уӕд тынгдӕр бамбӕрстон, нӕ Ирмӕ кӕй ис рӕсугъд фӕтк ӕмӕ гъдау. Куы кастӕн Данте ӕмӕ Шекспиры, сӕ дзырды фарныл кодтон дис, уӕд тынгдӕр бамбӕрстон, нӕ Ирмӕ рӕсугъд аив ӕвзаг кӕй ис. Куы хъуыстон Моцарт ӕмӕ Бахмӕ, уӕд тынгдӕр бауырныдта мӕн, кӕй ис нӕртон зарджытӕ махмӕ, ӕмӕ сын нӕй зӕххыл мӕлӕн. Ӕдзух цы лӕг дзура, мӕ бӕстӕ, зӕххыл дӕу хуызӕн нӕй дыккаг, кӕны уый базайраг ныхӕстӕ ӕмӕ у дзыллӕйӕн знаг. Фӕлӕ цы лӕг хона мӕлинаг, йӕ туг, йӕ хорз ӕгъдау, йӕ фыст, уый у дыууӕ хатты кӕуинаг, уый у дыууӕ хатты ӕлгъыст. Уӕдӕ ирон зарӕг кӕй уарзын, кӕй у Къоста, мӕ уд, мӕ рис. Хӕссыс мӕм уый тыххӕй кӕд азым, уӕд-иу мӕ хон националист. Мӕнӕн дунейыл у зынаргъдӕр, домбай, ӕфсымӕрон цӕдис. Нӕ уарзын уый зирӕй къаддӕр, ӕмӕ мӕ хон националист. Куырта йӕ боны рухс мӕ цӕстыл. Иронау мын ыскӕнут хист. Куыд зӕгъой, ме знӕгтӕ мӕ фӕстӕ. Мӕрдты дӕр у националист.